C'était un samedi soir, avec mon mec on n'avait pas d'histoire. Il m'a dit bébé viens voir, on va faire un petit tour au square. Pas de problème, j'étais partante, tous les deux on s'aime, tous les deux on cède et on kiffe une relation saine. Ça faisait 3-4 mois et on était bien, on n'avait rien, mais peu importe, on était bien, donc viens. Ce fameux soir et on se promène, on ira loin je te le promets, je crois qu'on s'aimait trop même. Au fil du temps je le vois froncer les sourcils, je m'adoucis. Qu'est-ce qui se passe bébé? Dis-moi t'as un souci. Ça sentait le roussi mais moi je suis connu, je suis resté. Il m'a dit tu vois tous tes copains je commence trop à les détester. Mais bébé je fais du rap, j'aime ce que je fais aussi des potes. Mon mec s'énerve contre des voitures et casse des portes. Moi de me douter que sur moi il lèverait la main. Putain si j'avais su, crois-moi je serais bien loin. Je crois qu'on s'aimait trop merde. Putain si j'avais su, crois-moi je serais bien loin. Je crois qu'on s'aimait trop même. Putain si j'avais su, crois-moi je serais bien loin. J'étais perdu, en panique sur le trottoir. Je voulais rentrer, pas d'RER, 1h du mat, il est trop tard. Il me dit je reste avec moi, c'est rien ça va passer. Une minute après j'ai juste senti mes côtes se casser. Quand t'as mal tu dis plus rien, t'encaisses et t'encaisses. Tes larmes coulent et ton pouls est en baisse puis en baisse. Il m'a enlevé, m'a embrouillé puis m'a dit ferme ta gueule Mélanie, dis à ta mère que tu rentres mardi. Trop doux, les coups trop violents. Puis il me donnait des coups de coude en tenant son volant. J'avais mal et j'ai rien dit, j'ai eu peur, j'ai souffert. Fermez les yeux, baissez la tête, c'est tout ce Știi și tu că ne vântură vântul după cum vrea. Uneori nu simt pământul sub talpa mea și atunci mi-aduc aminte că am învățat să simt fără cuvinte. Știi și tu că ne vântură vântul după cum vrea. Uneori nu simt pământul sub talpa mea și atunci mi-aduc aminte că am învățat să simt fără cuvinte. Drumul pași, iar că sufletul primea de mâncare, înapoi nu ne-am lăsat trași. Și dacă v-ați simțit atrași de ceea ce am avut de spus, înseamnă că v-am fost alături când ați preferat să stați retrași în cameră, privind în sus, așteptând răspunsuri care n-au fost trimise sau n-au ajuns la neajunsuri. Și s-ar părea că ne-a ajuns, chiar dacă împreună am descoperit taine. Acum cuvintele-mi sunt precum valize în care nu mai intră haine, iar eu mă îmbrac în sentimente. Ceea ce simt e scris pe mine ca tatuaje permanente. Și dacă știi cine sunt e pentru că e la vedere. Și înainte să spun la revedere, vreau să-mi promiți acum pe picior de plecare că n-o să omiți să-ți trăiești viața. Ne datorezi măcar o încercare. Urmează adio, nu plânge, nimeni nu moare.